So, yo what's up guys? Yo what's up? Jumpa lagi bersama Kredum Tralala. Kali ini kita akan belajar tutorial bagaimana memberikan efek suara tahanan. Efek suara tahanan menggunakan aplikasi KineMaster Pro. Oke, langsung saja. Yang perlu kita butuhkan menuju lokasi. Oke, kali ini kita akan belajar bagaimana membuat suara sensor atau suara samaran seperti di berita-berita yang sedang menginterogasi kasus-kasus pemalsuan atau dan lain sebagainya. Intinya suara samaran seperti itu. Oke, kita mulai. Pertama, MPT Project. Kita masukkan ini video saya yang akan saya jadikan suara samaran. Kita kecilkan dulu. Nah, misalkan gini, tutorial bagaimana memberikan efek suara tahanan. Nah, ini adalah suara asli. Tapi sebelum itu kita beri tulisan dulu. Kita kasih tulisan suara disamarkan. Oke, kita kasih warna. Oke. Kita besarkan ininya. Jadi mungkin teman-teman jika ingin membuat tutorial atau membuat film yang berbau seperti penjara atau gimana, bisa mengikuti trik sederhana inilah. Nah, ini overnya kita blink jadi seperti ini. Suara disamarkan. Ini layar sentuhnya agak sulit, kurang waras menurut saya sih, kurang waras. Kok malah kecil seperti itu? Ini layar sentuhnya ini gimana? Gini aja. Begitu ini duplikat. Oke, langsung saja daripada nanti tidak kelar. Tutorial bagaimana memberikan efek. Ini adalah suara asli. Nah, ini adalah suara asli. Ketika kita mau membuat efek dengan suara yang lebih kecil, kita di sini di audio filter. Nah, kita pilih tinggal yang mana. Ini tutorial bagaimana memberikan efek suara tahanan. Efek suara tahanan. Nah, ini biasanya pada interogasi yang seperti itu kan. Mungkin teman-teman ingin menggunakan yang suara ngebas. Tutorial bagaimana memberikan efek suara tahanan. Ada juga yang suaranya seperti tenggelam. Tutorial bagaimana memberikan efek suara tahanan. Efek suara tahanan. Ini
Mudah sekali. Nah, jika sudah pilih salah satu, nanti klik ini, klik centang di atas ini. Nah, kita coba. Tutorial bagaimana memberikan efek suara tahanan. Efek suara tahanan menggunakan aplikasi KineMaster Pro. Oke, langsung saja. Yang perlu kita butuhkan menuju lokasi. Oke, jadi itulah tadi tutorial bagaimana cara membuat suara interogasi, jadi suara samaran saat polisi sedang menginterogasi atau wawancara terhadap pihak-pihak yang melanggar hukum, yang perlu disamarkan identitasnya. Seperti itulah caranya. Jadi klik videonya yang akan dirubah, kita cari paling bawah audio filter. Nah, ini di situ. Oh ya, untuk tambahan, kalau untuk pertemuan Crash Doom Tralala minggu depan, kita akan belajar bagaimana membuat sensor pada wajah yang seperti ini. Oke, jumpa lagi bersama Crash Doom Tralala minggu depan.